Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih yaac yiem longx nyei, yaac hnamv jienv meih caux meih nyei hmuangv doic, caux nziaauc doic, jiu-baang doic yietc zungv yaac longx nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux liepc hnyouv gan Ziouv duqv orn-lorqc. Naaiv se yiem Singx Nzung 119 zaang, 17 taux 32 yiemc. Singx Nzung 119 zaang, 17 taux 32 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Tov zoux longx bun meih nyei bou, weic bun yie duqv ziangh jienv yaac gan meih nyei waac. Tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Yie yiem lungh ndiev zoux dingh zepv dangh baav nyei mienh. Tov maiv dungx zorqv meih nyei lingc bingx yie. Yie gengh jorm hnyouv zanc-zanc jangx meih nyei leiz, taux mba'nziu zungv oix mbaaix nyei. Meih hemx ceng ganh hlo se zuqc zioux nyei mienh, dongh yangh pien leih meih nyei lingc wuov deix. Tov zorqv guangc yie zuqc nyaiv zuqc mienh mangc piex nyei sic, weic zuqc yie gan longx meih nyei waac. Maiv gunv zoux hlo nyei mienh zueiz jienv caangh laangh hoic yie, meih nyei bou fei fangv meih nyei leiz-nyeic. Meih njaaux nyei yietc zungv waac bun yie a'hneiv, yaac zoux yie caangh laangh nyei mienh. Yie nyei maengc hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Tov ziux meih nyei waac tengx yie nyei maengc aengx fingv jiez daaih. Yie gorngv yie zoux nyei jauv meih yaac dau yie. Tov zorqv meih nyei leiz-nyeic njaaux yie. Tov meih tengx yie mengh baeqc meih hatc nyei waac, yie ziouc fei fangv meih zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv yuqc nzengc nor. Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Tov meih bun yie leih nqoi jaav nyei jauv yaac nqoi eix njaaux meih nyei leiz-latc yie. Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. O Ziouv aac, yie kaux wuonv meih njaaux nyei waac. Tov maiv dungx bun yie zuqc nyaiv. Yie oix tiux gan jienv meih nyei lingc nyei jauv, weic zuqc meih bun yie bieqc hnyouv camv jienv faaux. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv naaiv douc Ging-Sou se gorngv mbuo muangx liuz, mbuo doqc liuz nor, maaih ziex dauh mbuo za'gengh haiz horpc hnyouv haic. Za'gengh nor, se gorngv mbuo muangx mbuo hnamv ninh nyei eix leiz nor, mbuo sienx gorngv dauh dauh Giduc mienh zungv maaih hnyouv oix hnangv nor. Yie sienx gorngv mbuo Yesu mienh maaih camv nyei za'gengh ngorc Tin-Hungh nyei waac, za'gengh jorm hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex nzunc meih ganh doqc Ging-Sou, Maaih ziex nzunc yie ganh yaac doqc Ging-Sou. Maaih ziex nzunc mbuo doqc liuz mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo za'gengh oix tov Tin-Hungh tengx mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Mbuo za'gengh tov Tin-Hungh tengx mbuo haih duqv mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx gorngv da'faanh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, hnoi-hnoi mbuo zungv jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Hnoi-hnoi mbuo zungv jangx taux Ging-Sou gorngv nyei jauv. Maaih deix nziex mbuo jangx taux gauh zoqc deix, maaih deix nziex mbuo jangx taux gauh camv, maaih deix mbuo za'gengh jorm hnyouv oix muangx, oix hiuv, oix hoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv douc Ging-Sou mbuo yaac maiv hiuv duqv dingc haaix dauh fiev daaih. Mv baac maaih deix hnamv daaih benx Ndaawitv Hungh fiev daaih. Maiv gunv Ndaawitv Hungh fai maiv gunv ganh dauh fiev, haaix dauh fiev yaac mbuo za'gengh laengz zingh gau Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh dorh jienv ninh fiev daaih weic njaaux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh ganh dorh jienv ninh fiev daaih weic njaaux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo m'daaih horpc zuqc jorm hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo m'daaih horpc zuqc jorm hnyouv oix hiuv duqv Ging-Sou yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo ziouc haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo m'daaih horpc zuqc jorm hnyouv oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv mbuo hnyouv sie oix nyanc hnaangx nor. Mbuo m'daaih horpc zuqc jorm hnyouv oix hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv gu'nguaaz hnyouv sie oix hopv nyorx wuov nor. Weic zuqc a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov gorngv, yie za'gengh jorm hnyouv gau Ging-Sou nyei waac fai Tin-Hungh nyei waac mba'nziu zungv oix mbaaix aqv. Mbuo haiz mienh gorngv taux mba'nziu mbaaix nor, se maaih deix benx baengc nyei jauv. Mbuo yaac haiz gorngv maaih deix mba'nziu mbaaix nor, se maaih dauh sieqv fai maaih dauh dorn hnamv gau ninh nyei jaav-zeih auv fai hnamv gau ninh nyei jaav-zeih nqox, nqa'haav maiv duqv longc, ninh ziouc nzauh gau mba'nziu mbaaix. Yie sienx gorngv ninh yaac maaih eix leiz bieqc taux naaiv fih hnangv nyei. Hnangv naaiv douc Ging-Sou, hnangv naaiv douc Singx Nzung nyei waac gorngv, hnamv gau Tin-Hungh nyei waac, hnamv gau Tin-Hungh nyei leiz-latc. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz-latc se dongh mbuo nyei Ging-Sou naaiv. Zeiz nyei, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh horpc zuqc hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zungv hnamv Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou naaiv. Mbuo yaac horpc zuqc maiv zeiz hnamv pou-tong hnangv, mv baac mbuo za'gengh horpc zuqc hnamv haic Ging-Sou nyei waac, hnamv haic mbuo nyei Ging-Sou, hnamv gau mbuo nyei mba'nziu zungv oix mbaaix wuov nyungc. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv oix mbuo ganh benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Oix mbuo ganh benx yietc dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei mienh. Yaac oix mbuo ganh benx yietc dauh dongh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, hnoi-hnoi doqc mbuo nyei Ging-Sou nyei mienh zeiz nyei saah? Mbuo leih doic go daaih yaac muangx maiv haiz meih mbuo dau. Mv baac yie sienx gorngv maaih deix meih mbuo gorngv zeiz nyei, maaih deix meih mbuo maiv gorngv cuotv nzuih, mv baac meih mbuo nyei yiem hnyouv meih mbuo zungv gorngv zeiz nyei. Mienh muoz-doic aac, meih jangx duqv meih daux gaux tov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih hnangv mbuo doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou tov jiex Tin-Hungh nyei fai? Yie hnamv daaih meih mbuo maaih deix dau gorngv tov jiex nyei, maaih deix nor gorngv maiv tov. Yie ganh yaac tov jiex nyei mv baac zoqc nyei. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Dongh meih mbuo tov jiex wuov deix meih mbuo yaac haih gorngv zoqc nyei. Dongh naaiv aqv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hnamv daaih horpc nyei, longx nyei. Mv baac maaih ziex nzunc dongh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo la'kuqv nzengc jienv nyei jauv, mbuo daux gaux dongh maiv nangc jienv nyei jauv, se mbuo haaix zanc yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei orv sin nyei jauv hnangv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv mbuo tov Tin-Hungh gauh zoqc jiex zeiz nyei fai? Yie ganh nor, yie haih gorngv zeiz nyei. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac maaih ziex dauh haih hnangv yie wuov nor gorngv zeiz nyei. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih jangx jienv naaiv douc Ging-Sou tov nyei jauv, naaiv douc Ging-Sou daux gaux nyei waac, liuz tengx mbuo yaac dorh daaih zuotc ei jienv zoux. Mbuo yaac lomh nzoih tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc yiem Ging-Sou gu'nyuoz maaih qaqv maaih lingc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih qaqv. Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih lingc. Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih hatc maaz. Dongh cor Tin-Hungh gorngv cuotv waac hnangv, yiem lungh yiem ndau nyei ga'naaiv ziouc zeix cuotv nzoih aqv. Ih zanc mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc. Tin-Hungh nyei waac se dongh mbuo nyei Ging-Sou waac wuov, tiuv ziex baeqv cin mienh nyei maengc, tiuv ziex cin sinx mienh nyei maengc. Ei mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc nor, maaih ziex dorh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh se benx mienh waaic mienh. Yie ganh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yaac daaih benx mienh waaic mienh. Ih zanc yaac waaic nyei, mv baac yie duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz yie aqv. Ei mbuo nyei hnyouv zoux waaic nyei mienh se zoux zaqc nyei mienh, zioux mienh nyei mienh, daix mienh nyei mienh, hienx auv hienx nqox nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac tiuv liuz ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo benx ganh dauh mienh mi'aqv. Ninh mbuo guangc nzengc zoux orqv zoux waaic nyei jauv, guangc nzengc daix mienh nyei jauv, guangc nzengc gorngv-baeqc nyei jauv, guangc nzengc hienx auv hienx nqox, nziaauc sieqv nziaauc dorn, hopv diuv ndouv zinh buov in nyei jauv mi'aqv. Yaac hnangv naaiv diuh nzung ei nyei eix leiz gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tiuv mienh nyei maengc wuov nor. Zinh cou Ziouv o, nyei aac, zeiz maanc nyei muoz louh, Tin-Ziouv o, waac loz dauh gengh mbuoqc o, horngh o. Se jiem Ziouv aengx aac, tiuv nyanc nyei maengc louh, Ziouv waac o, Ging Loz-Sou bun hiuv o, beiv o. Weic Ziouv korv o, liuz naaic yaac oix nyei nziaaux o, tengx taux dingh o, laaix haih nzuonx o, daaih o. Njaaux nyanc naaiv jorm hnyouv naaic haih nitv nyei Ziouv o, Ziouv waac o, zanc loz fiem dorh ziex o, en o. Tin-Hungh naaiv za'eix naaic, biux mengh nyei hiuv louh, cing hiuv louh, hlaaix loz horngh zien leiz o, cing o. Hiuang orv louh dauh mauv jien nyei douv louh, waac huv louh, ceng loh hlo, gorngv baeqc o, nyei nor. Ging-Sou nangx nyei Tin-Hungh waac o, njaaux donv tengx o, nyanc yaac tiuv o, mbuo. Ging-Sou zorc mbuo lingh wuonh maengc o, goiv o, nyanc aac, zoux horpc o, Ziouv nyinh o, wuonh o. Simv jienv jaav o, nyei naaic caux orqv nyei louh o, nzoih ceng maanc ziouv louh, maanc hungh o, hungh o. yietc zuangx jiu-baang nzoih taaih Ziouv oc. Dorh ziex oc, Tin-Hungh aac, daaih Ziouv oc, en oc. Nzoih juangc mbe cang gaax mbe Tin-Hungh fienx oc. Tingx liuz oc, ging oc wuonx i bung oc, heuc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo yaac haih jangx jienv. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv haih sienx. Mbuo yaac oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'zing haih zieqv duqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv haih sienx wuonv, mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, mbuo nyei m'zing yaac haih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei en yiem Ging-Sou nyei waac cuotv daaih njaaux mbuo. Dongh mbuo baamh mienh maiv haih zoux nyei jauv, dongh mbuo baamh mienh maiv maaih lingc zoux nyei sic nor, mbuo ziouc haih jaa bungx hnyouv jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac camv, se gorngv mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac toux nor, maiv maaih haaix nyungc aqv haih nqaeqv duqv mbuo maiv jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc aqv haih nqaeqv duqv mbuo maiv bangc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic mbuo ziouc haaix zanc yaac jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, jorm hnyouv bangc Tin-Hungh, jorm hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo jaa bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac longx jienv mingh, se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz jaa ndoh jienv mingh nor, mbuo ziouc maaih qaqv weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh nor, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv bun mbuo. Dongh mbuo yiem naaiv lungh ndiev, dongh mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih qaqv maaih lingc zoux ninh nyei gong fu-sux ninh. Yaac maiv maaih haaix nyungc gong gauh longx jiex zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac maiv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Zeiz nyei lorqc, dongh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo qiemx ziex nyungc ga'naaiv daaih tengx mbuo yungz mbuo nyei maengc, bun mbuo hnoi jiex hnoi haih ziangh jienv mingh. Mv baac dongh mbuo hnoi-hnoi qiemx nyei ga'naaiv, dongh mbuo hnoi-hnoi lorz nyei nyanc hopv, dongh mbuo hnoi-hnoi lorz nyei jaa-dingh jaa-dorngx, maaih hnoi zungv oix dingh, mbuo nyei maengc yaac maaih hnoi zungv oix jomc. Zuov duqv mbuo lorz nyei ga'naaiv dingh wuov hnoi, zuov duqv mbuo nyei maengc yaac nzengc, mbuo nyei maengc yaac jomc wuov hnoi nor, dongh mbuo lorz naaiv lungh ndiev jiex daaih nyei ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc ziqc zinh aqv. Mv baac dongh mbuo gorngv taux gauh longx jiex zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv maaih yietc nyungc jauv gauh jienv jiex Tin-Hungh nyei jauv se dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zungv ndongc haaix oix zoux jienv gong weic Tin-Hungh mingh, weic zuqc mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei gong, mbuo nyei maengc dingh mi'aqv. Mv baac mbuo nyei zingh nyeic maiv jomc, mbuo nyei zingh nyeic corc yiem jienv nyei. Mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh yaac oix liouh jienv bun mbuo. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, dongh Tin-Hungh hemx wuov deix se ceng ganh hlo nyei mienh. Dongh Tin-Hungh zioux wuov deix se dongh yangh pien leih Tin-Hungh nyei leiz wuov deix. Dongh zuqc Tin-Hungh zioux se dongh maiv ei Tin-Hungh nyei lingc zoux wuov deix. Naaiv mbuo ziouc buatc i guanh mienh. Maaih guanh dongh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac maaih guanh dongh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz, baac baac yangh pien Tin-Hungh nyei leiz wuov deix. Naaiv yaac njaaux taux yie, yaac njaaux taux meih gorngv, mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, mv baac se gorngv mbuo maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, mbuo ziouc yangh pien Ziouv Yesu nyei jauv, mbuo ziouc leih go Tin-Hungh nyei leiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim, maiv dungx laaic gorngv, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu maiv zuqc ei Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo kungx sienx hnangv, mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux nor se maiv lamh longc maiv gaux. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo yaac oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo cingx benx maiv yangh pien Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh. Ging-Sou gorngv ei jienv Tin-Hungh nyei waac fai ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux wuov deix zungv oix duqv Tin-Hungh nyei en. Mv baac dongh doix-dekc Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh nyei leiz, maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux wuov deix, ninh mbuo zungv zuqc zioux. Ging-Sou aengx njaaux jienv mbuo mingh. Ging-Sou njaaux mbuo, kuinx mbuo, heuc mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac, tengx mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic yiem Ging-Sou gu'nyuoz. Mbuo ziouc zanc-zanc haih dorh Ging-Sou nyei waac nyei jauv fai mbuoqc horngh nyei sic yiem Ging-Sou gu'nyuoz dorh daaih yiem mbuo nyei hnyouv zanx jienv. Weic zuqc Ging-Sou yaac njaaux mbuo, heuc mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc, tengx mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Yaac maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo yaac bieqc hnyouv fih hnangv nyei. Ninh mbuo yaac njaaux mbuo gorngv, heuc mbuo oix doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc daux gaux tov Tin-Hungh porv mengh Ging-Sou nyei eix leiz mbuox mbuo, tov Singx Lingh tengx mbuo haih duqv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Zeiz nyei, naaiv mbuo gengh hiuv duqv jienv haic. Ziouv Singx Lingh aqv, dongh tengx mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac, tengx mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei eix leiz. Se gorngv Singx Lingh maiv tengx mbuo haih duqv bieqc hnyouv nor, maiv gunv mbuo nyei fin-saeng fai haaix dauh njaaux Ging-Sou ndongc haaix longx yaac baac, mbuo muangx liuz mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo maiv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz nor, mbuo yaac maiv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Gengh nor dongh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, fai mienh njaaux Ging-Sou haaix nyungc yaac baac, mbuo horpc zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo haih bieqc hnyouv fin-saeng njaaux nyei doz, fin-saeng zunh nyei doz, fin-saeng njaaux nyei Ging-Sou waac. Mbuo yaac horpc zuqc tov Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei waac yangh mbuo nyei fin-saeng daaih njaaux mbuo. Se gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei waac yangh mbuo nyei fin-saeng daaih njaaux mbuo nor, fin-saeng yaac haih gorngv duqv mengh nyei bun mbuo muangx. Mbuo muangx fin-saeng zunh doz taux haaix, mbuo yaac haih bieqc hnyouv, mbuo ziouc haih dorh daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuo tov nyei jauv. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuo ei jienv zoux nyei sic. Ging-Sou yaac gorngv, mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, maaih deix ziangh hoc mbuo zungv buangh nzauh buangh kouv nyei jauv nyei. Dongh mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo henv jiez daaih. Maaih deix se benx sin zaangc nyei jauv, benx sin zaangc nyei baengc daaih nyauv mbuo, hoic mbuo. Maaih deix se benx hmuangv doic nyei jauv daaih nyauv mbuo, hoic mbuo, mbuo ziouc maiv maaih qaqv, mbuo ziouc mau. Maaih deix se mbuo nyei lingh wuonh, mbuo ganh sienx fim mau, mbuo maiv maaih qaqv, mbuo yaac horpc zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo aengx henv daaih, tengx mbuo aengx haih gan longx Tin-Hungh, yaac maaih qaqv nyei aengx fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo yaac jangx jienv oix zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih leih nqoi jaav nyei jauv, haih zieqv duqv haaix nyungc zienh ziouc gan jienv mingh, yaac haih samx duqv cuotv haaix nyungc jaav mbuo ziouc oix zuqc biaux nqoi leih nqoi. Ging-Sou gorngv, Yie ginv meih nyei ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz-latc an jienv yie nyei nza'hmien. O Ziouv aac, yie kaux wuonv meih njaaux nyei waac, maiv dungx bun yie zuqc nyaiv. Naaiv se benx mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo ganh hnangv naaiv laengz waac bun Tin-Hungh yaac hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo haih zoux mbuo nyei buonc se dongh naaiv aqv. Maiv gunv mbuo mau nyei, maiv gunv aqc nyei, mv baac mbuo laengz zorqv mbuo nyei Ging-Sou an jienv mbuo nyei nza'hmien, se dongh Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc laengz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou an jienv mbuo nyei nza'hmien nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo ganh oix zuqc ei jienv zoux, mbuo ganh oix zuqc ziepc zuoqv nyei yangh zien Ziouv Yesu nyei jauv. Maiv bun baamh gen baeng mbuo mingh pien mbiaauc maengx, yaac maiv bun baamh gen baeng mbuo mingh pien zaaix maengx. Se gorngv mbuo hnangv naaiv laengz bun Tin-Hungh, mbuo yaac longc nzengc mbuo nyei qaqv ei jienv zoux jienv mingh nor, mbuo sienx Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo maaih qaqv haih zoux duqv nyei. Maiv gunv mbuo maiv dunh yunh, maiv gunv mbuo zoux zoux mbuo zungv haih zoux dorngc nyei, mv baac mbuo sienx gauh camv jiex, Ziouv Yesu zungv oix tengx mbuo haih hingh jiex naaic deix yietc zungv nyei jauv. Mbuo buatc mbuo nyei Giduc mienh maaih camv haic. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih daauh dangh jorm hnyouv gorx Tin-Hungh aqv. Mv baac lauh deix gunv zoux gunv zoux, ninh mbuo ziang naaic namx hnyouv, maiv yangh Ziouv Yesu nyei zien leiz, maiv dorh Ging-Sou nyei waac, maiv dorh Tin-Hungh nyei waac an ninh mbuo nyei nza'hmien, yaac maiv tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih simv nqoi jaav nyei jauv aqv. Laaix ninh mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac dorh ninh mbuo, ninh mbuo gunv zoux gunv yangh pien Ziouv Yesu nyei zien leiz. Ninh mbuo manc-manc ziang naaic bieqc jaav nyei lungh ndiev mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou nzutv zunv nyei waac nor se gorngv, mbuo liepc dingc hnyouv gan longx Ziouv, mbuo ziouc duqv orn-lorqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo liepc dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh, mbuo liepc dingc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv mbuo nyei Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, se maiv hungh hec zoux za'gengh aqc haic. Mv baac se gorngv mbuo liepc dingc mbuo nyei hnyouv gan longx Ziouv, mbuo liepc dingc mbuo nyei hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac hoqc zoux jienv mingh nor, mbuo hoqc zoux yietc kang liuz, mbuo ziouc haiz kouv nyei aqc nyei, mv baac mbuo zoux jiex mi'aqv. Taux da'nyeic kang mbuo yaac hiuv duqv aqc gau, mv baac mbuo diev jienv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo zoux jienv mingh, mbuo ziouc ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei zoux jienv mingh jiex liuz aqv. Mbuo liepc dingc hnyouv gan Tin-Hungh, liepc dingc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac se m'daaih hnangv naaic nor aqc gau mv fungc aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv ih zanc mbuo hiuv duqv nyei, mbuo bieqc hnyouv nyei aqc gau, mbuo yaac borngz jienv zoux jienv mingh. Mbuo zoux liuz jiex liuz aqv nor, mbuo za'gengh haiz njien-youh orn-lorqc gau mv fungc aqv. Mbuo za'gengh laengz zingh gau Tin-Hungh, mbuo za'gengh laengz zingh gau mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei fin-saeng fai, mv fai laengz zingh gau mbuo nyei a'nziaauc doic dongh baeng jienv mbuo, dorh jienv mbuo zoux taux ziangx mingh. Mbuo za'gengh haiz njien-youh gau orn-lorqc gau mv fungc aqv. Mbuo za'gengh haiz duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux liuz, mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, zuov duqv mbuo taux tin-dorngh guoqv, taux Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc nor, mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic aengx gauh longx, gauh maaih jaax-zinh jiex, dongh yietc liuz maiv haih waaic, yietc liuz maiv haih mietc nyei ga'naaiv. Taux mbuo zoux ziangx wuov norm ziangh hoc, mv fai taux mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv zipv zingh nyeic nyei ziangh hoc nor, mbuo za'gengh haiz njien-youh orn-lorqc gau mv fungc aqv. Za'gengh laengz zingh haic dongh baeng mbuo zoux ziangx wuov deix mienh. Lengc jeiv nyei mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei en baeng mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih dingc hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih liepc dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh, mbuo yietc liuz maiv tuix bouc aqv.